guys, welcome back to my YouTube channel. Ngok YouTube channel sopé ako nolum kumríksudung, siro notun eta video ko modung. Odokké video dé skip momapé end op katok. Siro ngolu Bihu photoshoot émyé. Odokké Bihu photoshoot imang odapé oying apin ko kanggela dopopé. Odokké pak duta tinta dopak photoshoot iyé, mane doné kaldung élémpé. Émpila doné tanna apin dém dopoyé. Odokké dodak pasot do jirai barai sugela photoshoot ikap giyé. Odokké nolu katíl duto, photoshoot inam dém sin dekhuaiyé. Ngolu okol photoshoot ikap giyén. Péréd oying ko kel dopom nama dung. Odokké dogela iyé bona. Odokké péréd oying dém kapké édí. Ngo simple pé kayéna. Odokké nolum sin ngo dekhuai biyé. Supak odokké kapopé. Péréd émna daliyém mix gela kayé, ongo kokki, séngo sokki, odokké supak péréd dém írpu popé, írpung gela kangkanopé ralígyé bona. Mírsém líkdubong. Alo, halodi, odokké líkgela, supak kulup gela, rapoyé, odokké sém ongo dém fry popé. Ongo sé nukabong. Odokké supak péréd sé sin jeddubong. Odokké lépé sin take talapko líkdung. Supak jedkabong péréd sé. Odokké ako kubum sulíkgela supak ira ako take talap extra pé baji podung, sém pogai gela solíkdung. Koi lépé sin take talap líkka, odokké pogai gela sin líkdak, odo dopoyara. Gutei tulang kídém sopu líktu bona. Odokké sém kangkano busamo gela ongo dém líkyé bona. Supak ongo dém líkyé. Ongo epalko nídupé mílo dopodak. Oil lo ongom sémpé nípé líkmílo kap dopodak boson. Oil dé mane tasty yadak. Odokké epal dém gutap líkyé. Odokké supak dokanei kabong. Alo dém yakkang gela joying gela doponam. Supak odokké doponam. Odokké dogela photoshoot ikap lenyébong. Photoshoot ipé émna idung. Odokké bel konang kídí lenna dung. Ngo lenap tabong. Full potarol marikap giyé. Bel gídubong. Dekko mariya, dekko nang dung. Kayum kayum né konang ong. Gídakbo. Okol mariyan Lubite? Bí odokké cameraman. Doné photoshoot ikadop gípítubong, silo pothar so mariyé. Sémpé doni tagla dumarém bomka bam sullu. Doné, doné. Mam sé tagla. Cameraman. Photo mari gel gídakkubo. Sé kona sé marrei pa. Supak epal kídí koyébong gíkangkung, émpila ngok mobile sokki photoshoot ibikabam. Ngolu DSLR kokki bata baru. Kaparang ni kanggu mane. Odokké photo maridung émna photo shoot inam kídídém dekhuai latama. Odokké siloké video ségong abai kapé katan nolu comment box do janai bilang, odokké photo kídídém Insta do upload ye, odokké Insta ID do kala Nunu Doley émna dung. Odo kala. Odokké channel dém subscribe bilang, rui dak duné bell icon dém sin dabai bilang. Share bilang sin. Odokké siloké bye bye.